Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthi ke thina ke xa siyibeka le meko uKaizer Junior Motaung mhlawumbi udifenda aba baqeqeshi babini beqela leKaizer Chiefs, ngoba ke uyazikhaba indaba ezithi mabaphume pha eNatural, uthi noko ayilo xesha le-right eli. Aba bantu bakwimishini okanye ke banento banetarget yabo ekumento okubana ke babe ke bafika kuyo. Umzekelo uthi ngoku bona baqinisile into okubana mhlawumbi iKaizer Chiefs ngokumele iqualifye pha kwiCAF, iphindele kwiCAF, and ke ngoku bona abantu bazokwazi bathatha iKaizer Chiefs bayiphindisele kwiCAF ngaba baqeqeshi babini. Into ebalulekileyo ke ngokuthi nina ke bathandi beKaizer Chiefs nani balandeli ke nebathembe. Ewe kuyatsho ke pha uKaizer Junior Motaung kwi-interview yakhe uthi umfana omdala uyayiqonda into okubana abalandeli beqela leKaizer Chiefs ke bayopha, futhi ke noko sebenxunguphela basathandi. Kudala benyamezela, akusanyamezeleki ngoku. Uthi uyayiqonda ke loo nto leyo, futhi ke akabagxeki ngaloo nto, kodwa okubalulekileyo ngokuthi bekumele uba kuyabanjiswana. Aba baqeqeshi bathatha iKaizer Chiefs ke bayiphindisele phaa eAfrika, ngoba ke banazo zonke ke indlela zokwazi uba iKaizer Chiefs ke ingaphindela phaa eAfrika. Utsho kuKaizer Motaung uthi kwazi bani ingavele iwini games ezintathu ngoku iKaizer Chiefs zilandelelana babe sendaweni entle kakhulu phaa kwiloga lapha eMzantsi Afrika. Usenethemba lokubana ke uKaizer Junior Motaung iKaizer Chiefs ahlala phaa kuposition 2 ikwazi uba ibheke phaa kwiCAF Confederation Cup, okanye ihlale phaa kuposition 3 iphinde ikwazi uba ibheke phaa kwiCAF Confederation Cup. iKaizer Chiefs ke iyophinda iyozilwela phantsi kwesandla ke sala madoda amabini, umnumzana uKhaza kunye noBen Yosife. Utsho kanjalo ke uKaizer Junior Motaung. Asifuni ukungena kakhulu ke kule meko yakho ke Kaizer Junior Motaung, ngoba ke mfana omdala ikhona irobhani kule ntetha. Angeke abaqeqeshi benze ezi zimanga zinje nisogqiba nina nenze ngathi aniboni ukuthi abona abantu nabo banegalelo kule team ngabaqeqeshi. Aba baqeqeshi okokuqala basangaKaizer Chiefs kwiCAF Confederation okanye kwiCAF, masibeke kanje, abasangaKaizer Chiefs kwiCAF aba baqeqeshi. Masikulungise Kaizer Junior, aba baqeqeshi nguNabi ose iKaizer Chiefs kwiCAF emveni ngoba uNabi ethe waphumelela phaa iNedbank Cup. Akho nto bayenzileyo aba baqeqeshi, into abayenzileyo nje kuphela bagxothe kwaloo Nedbank Cup kaMr Nabi, bayigxothile kwaloo Nedbank Cup kaMr Nabi, babuya bohlulakalaza iikhaphu zonke, baphinda futhi bagxotha kwaloo CAF Confederation Cup kaMr Nabi ebezikhwalifayele ngokwakhe, babuya bayichitha bayigxotha. Andiyiboni isidingo sokubana mna nifuna ukuthethelela aba baqeqeshi sebemoshe kakhulu ikusingathi ngongebekhululwa, and andisiboni isidingo sokubana nibe nicenga abantu ukuthi ke mabasapote into eniyibonayo nani ukuthi ayisadingi support, idinga isigqibo emasiphume kuni Junior Motaung njenge-management eKaizer Chiefs. Isigqibo esiqatha esawuphuma kuni nitsho nina nithi ke ngoba baqeqeshi niyabadenda. Brian Baloyi uyicacisile le nto ilegend eqela leKaizer Chiefs, yathi yathi nenze iphutha ekuqasheni aba baqeqeshi bobabini nithi mabakhowutshe itimu engangeKaizer Chiefs. Uthi abaqeqesha bobabini badla ngoba namaphutha, ngoba kulolu utsalela kwelakhe icala ngulolu utsalela kwelakhe icala. Wayingqina ke noyitumele ngikhunela nto, wathi ke i-assistant coach uMwazo nazo zibanawo amaphutha, ngoba ngeli xesha uqeqesha uNabi, umzekelo i-assistant coach zona and apha sakho ubuhlobo nee-players and ii-players u-head coaches so zimhloniphile ziyamoyika ngoba kaqhelwa. Ufumana sibebona abantu bathambileyo zii-assistant coach ezi zi-end up ezingabangani nee-players, ize kuthi ngoxa kugxothwa phaa u-head coach kuthiwa thatha assistant coach uzoqeqesha, fika ii-players sezingasamhloniphi sezingasammameli ngoba lo zimqhelile bangabangani. Utshilo ke phaa noyitumele ngikhulu uthi ke akho nto ngabasayenza ke ngoku, sekumoshakele. iKaizer Chiefs mayityhile kwenye incwadi ngoku ukuzama ukulungisa le meko ijongene nayo. Ndifuna ukuthi ke Kaizer Junior Motaung mfana omdala usaphazama. Nani ke baphulaphula ngaka ningene nitsho nento yokubana ke niyiva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.